So if we start right. off small with this waiata, this is um, He Honore, obviously. It's, uh, it's, it, um, this song um, um, embraces the physical and spiritual realm, and it is appropriate to sing in pretty much any occasion. So oh, we start right. off with this yeah. one. and Yeah, I love this. I love this one. All right, let's do yeah. it. Okay. Toru, wha. He honore, he karoria, maungarongo ki te whenua. Whakaaro, hai e, ki ngā tāngata katoa. Ake ake, ake ake, Āmene. Te Atua, te piringa, tōku oranga. Tōku oranga. Āmene. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, mauri ora ki a tātou. Ka pai.